Halo semua adik-adik di rumah, selamat pagi. Sekali lagi untuk hari ini kita berkumpul bersama-sama untuk memuji Tuhan. Terima kasih kepada semua adik-adik yang terus setia untuk mengikuti ibadah online PGK. Mari adik-adik, sebelum kita mulai memuji dan menyembah Tuhan, kita mau berdoa bersama-sama. Mari kita sama-sama kunci tangan, kita tutup mata dan tundukkan kepala. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah akan kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkaulah yang punya kerajaan, kuasa, kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Hai, shalom adik-adik. Sebelum kita memulakan sesi puji dan sembah kita pada pagi ini, mari kita berdoa untuk kutipan uang persembahan yang akan dijalankan sebentar nanti. Siapkan hati kita mau beri yang terbaik buat Tuhan. Mari kita berdoa, Cikgu akan pimpin kita di dalam doa. Kunci tangan, tutup mata, tundukkan kepala, mari kita berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih atas berkat-Mu sepanjang minggu ini. Sebentar Tuhan, kami mahu memberi uang persembahan. Berkati setiap tangan yang telah memberi, maupun mereka yang tidak dapat memberi pada minggu ini, agar Engkau juga terus memberkati mereka, agar mereka dapat memberi bersama-sama pada masa yang akan datang. Berkati hamba-Mu yang akan mengendalikan uang ini, biarlah Engkau memberikan mereka hikmat dalam mengendalikan uang ini dengan baik. Kami serahkan semua ini hanya di dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Adik-adik, Tuhan Yesus sayang kamu dan saya. Mari kita naikkan lagu ini. Yesus sayang padaku, Alkitab mengajarku, walau ku kecil lemah, aku ini miliknya. Yesus Tuhanku sayang padaku, itu firman-Nya di dalam Alkitab. Sekali lagi ya adik-adik. Yesus sayang padaku, Alkitab mengajarku, walau ku kecil lemah, aku ini miliknya. Yesus Tuhanku sayang padaku, itu firman-Nya di dalam Alkitab, di dalam Alkitab. Kuat-kuat yang terkuat, hebat-hebat yang terhebat, besar-besar yang terbesar, itulah Tuhan Yesusku. Kuat-kuat yang terkuat, hebat-hebat yang terhebat, besar-besar yang terbesar, itulah Tuhan Yesusku. Yesus yang terkuat, Yesus yang terhebat, Yesus yang terbesar-besar, tiada tandingannya.
terkuat, hebat-hebat yang terhebat, besar-besar yang terbesar. Itulah Tuhan Yesusku, kuat-kuat yang terkuat, hebat-hebat yang terhebat, besar-besar yang terbesar. Itulah Tuhan Yesusku, Yesus yang terkuat, Yesus yang terhebat, Yesus yang terbesar-besar, tiada tandingannya. Yesus yang terkuat, Yesus yang terhebat, Yesus yang terbesar-besar, tiada tandingannya. Jumpa lagi adik-adik. Yesus memberkati. Baiklah adik-adik, sekarang masanya untuk kita mendengarkan firman Tuhan. Mari adik-adik cari tempat duduk yang selesa, boleh ambil Alkitab, buku catatan dan juga pen. Mari kita sama-sama dengan firman Tuhan untuk hari ini. Hai, shalom anak-anak semua. Minggu ini Cigu ingin membawa anak-anak semua mendengar satu cerita mengenai Petrus dan Yohanes di penjara yang terdapat dalam Alkitab Kisah Para Rasul 4 ayat 1 hingga 31. Mari kita dengar cerita ini. Komik Alkitab Anak. Di hari Pentakosta, Tuhan memberikan Roh Kudus kepada Petrus, Yohanes, dan murid lainnya. Kemudian Petrus menjadi berani berbicara dan 3.000 orang itu bertobat lalu dibaptis. Petrus juga diberikan karunia mukjizat untuk menyembuhkan orang lumpuh agar berjalan. Petrus berkata, Yesus adalah Tuhan, dan 5.000 orang menjadi percaya kepada Tuhan Yesus. Tiba-tiba datanglah para imam, kepala pengawal, dan orang Saduki. Mereka tidak percaya Tuhan Yesus dan mereka marah kepada Petrus dan Yohanes. Mereka menangkap Petrus dan Yohanes lalu dimasukkan ke dalam penjara. Walaupun Petrus dan Yohanes di penjara, mereka tidak takut karena ada Roh Kudus. Keesokan harinya, para pemimpin Yahudi dan ahli Taurat berkumpul mengadakan sidang. Mereka bertanya kepada Petrus dan Yohanes, dengan kuasa mana mereka menyembuhkan? Petrus berkata, orang sakit disembuhkan karena nama yang berkuasa yaitu Yesus Kristus. Mereka menjadi semakin marah dan melarang Petrus, Yohanes memakai nama itu. Tetapi Petrus dan Yohanes dibebaskan karena orang banyak melihat mujizat kesembuhan itu. Akhirnya Petrus dan Yohanes berdoa bersama untuk meminta keberanian memberitakan firman. Oke adik-adik, ayat hafalan. Kuatkanlah dan teguhkanlah hatimu dalam Mazmur 31 ayat 25. Harap anak-anak semua paham mengenai cerita Petrus dan Yohanes di penjara ini, dan Cigo berharap anak-anak dapat menjawab kuis yang telah disediakan. Terima kasih, Tuhan memberkati. All my life, I will follow you, your grace with me. Everywhere I go, you pull me close, never let me go. Oh, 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 oh. All I want is to be with you, I'm not forsaken, 'cause I can count on you, your love is real, and no one else compares to you. My life has changed, I'll never be the same, and I will lift you higher, lift you higher. Jesus, you are the anthem of my heart, and I will sing forever, sing forever. My life has changed,
Jumpa lagi kita di dalam segmen Sehat bersama Cikgu Flo. Siapa yang ingat tajuk info sehat kita minggu lalu? Minggu lalu kita sudah belajar cara pemakanan yang sehat dan bernutrisi. Baiklah, minggu ini pula kita akan belajar bagaimana pula dengan anak-anak yang tidak suka makan. Sila terus tonton video ini. Ibu bapa, pernahkah anda mengalami keadaan di mana anak anda hanya suka makan satu jenis makanan? Misalnya ikan atau sekumpulan makanan yang kecil seperti nasi, telur dan ikan je. Sebenarnya, kelakuan ini dipanggil food gag dan biasanya berlaku pada kanak-kanak yang berumur antara 2 hingga 7 tahun. Walaupun ia biasa berlaku, ibu bapa tetap harus memberi tumpuan kepada isu ini kerana ia akan mempengaruhi perkembangan anak anda kerana kekurangan zat makanan. Dalam video ini, beberapa cara akan dicadangkan dan ibu bapa boleh cuba untuk membantu anak anda mencuba kumpulan makanan yang lain. Yang pertama, makan bersama dengan anak anda. Ibu bapa adalah teladan anak-anak. Jadi, kalau ibu bapa selalu makan sesuatu hidangan, anak-anak akan belajar dan ikuti pemakanan ibu bapa. Yang kedua, bawa anak-anak bersama semasa membeli bahan dapur. Dari situ, mereka dapat tengok betapa berwarna-warni sayur-sayuran ataupun buah-buahan yang mentah. Yang ketiga, semasa penyediaan bahan memasak, ibu bapa boleh suruh anak tolong membuat kerja yang senang seperti mencuci sayur-sayuran, mengaudo dan lain-lain untuk meningkatkan minat mereka mencuba lauk yang siap tu. Yang keempat, elakkan anak anda makan terlalu banyak makanan ringan dan makanan kurang bernutrisi di antara waktu makan supaya anak ada selera untuk makan semasa waktu makan. Yang kelima, elakkan membuka TV atau telefon bimbit semasa waktu makan. Perhatian anak anda harus tumpu pada lauk yang dihidangkan supaya mereka boleh menikmati hidangan yang ada dan memupuk minat makan. Kami percaya ibu bapa sekalian mahu anak-anak membesar dengan kuat dan sihat. Kalau begitu, sebagai ibu bapa, kita haruslah tekun dalam memperkenalkan makanan yang bernutrisi kepada mereka. Di samping itu, ibu bapa juga perlu sabar dan cuba lagi jika anak-anak tidak menunjukkan minat kepada makanan tersebut. Adik-adik, mari kita akhiri ibadah kita hari ini dengan doa. Mari adik-adik cuci tangan, tutup mata dan tundukkan kepala. Bapa kami yang di syurga, terima kasih Tuhan untuk hari ini. Kami dapat memuji dan menyembah Tuhan bersama-sama. Kami juga dapat mendengarkan firman Tuhan hari ini. Terima kasih Tuhan, kami serahkan pada minggu hadapan ke dalam tangan-Mu. Engkau yang melindungi, menjaga, dan memimpin kami sehingga kami dapat bertemu lagi pada minggu hadapan. Dalam nama Yesus, amin. Ibadah online kita untuk hari ini sudah pun selesai. Terima kasih kepada semua adik-adik yang terus setia mengikuti ibadah ini sehingga selesai. Kita semua akan bertemu lagi pada ibadah online minggu hadapan. Jangan lupa ya, setiap hari Ahad jam 10 pagi. Jumpa minggu depan adik-adik. Bye!